Hi, Martina Sanchez. Bawal yun. Iyak na sa taon. Hi, Zain. Hi, Count. Guys. Babalik kita. Hi, Pikas. Nambo mo. Ano eh? Hi, Bonjour. Hi, darling. Talk to me, guys. Thank you, Marge Sanchez. Thank you. Thank you for following me, you. Hi, Shios Long. You melt me, honey. Don't. I don't melt you. Kinikilig lang ako. Hi, JCJ. Grabe ka naman, Chinito. Thank you, Gemini. This Gemini. Thank you, Gemini. Oh my God. Wow. Thank you. Nice. Police ka na ba? Hindi pa, uy. Hindi pa. Police tog. BIP. Katulong. Hindi pa. Siguro after mga 3 years pa dyan. 2 years. Just colored wife. Followers. Gusto mo, tagal naman. Meet kita, Chinito, ha? Baga, lalang. Meet kita. Basta mo. I love you, wife. Magsundalo ka na lang mabilis. Kaya nga eh. Pero kalaban mo, PMA. PMA, NPA. Kalaban mo. Doon ka sa tuktok ng bundok. Gusto mo yun? Gusto mo yun? Tuktok ka ng bundok. Sakit na ng ano ko.
Charge ko yung ano ko eh. Charge ko yung speaker ko. Kanta rin. Akala ko may logo pa rin.